เคฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บมินานะครับซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ improve the quality of security in your organization with N-Able RMM นะครับโดยวันนี้นะครับจะมีหัวข้อ agenda นะครับโดยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับซึ่งผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับสามารถกดเพื่อรับฟังบรรยายเป็นภาษาไทยได้นะครับที่ช่อง interpretation นะครับโดยเลือกปุ่มเป็นภาษาไทยนะครับเซกชันทั้งหมดจะเป็นภาษาไทยนะครับโดย agenda วันนี้นะครับเริ่มแรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับproduct ของ N-Able นะครับจะใช้เวลา40 นาทีนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเดโม30 นาทีนะครับแล้วก็จะเป็นเซสชันในส่วนของ Q&A นะครับหลังจากจบ Q&A นะครับจะมีคำถามท้ายเซสชันนะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อรับไวเชอร์200 บาทจำนวน30 รางวัลนะครับOkay, so next Walid will be present N-Able product. Thank you. Thank you very much. Can everyone hear me? I hope. I can hear you, Walid. Okay, perfect. So can we move to the next slide? Well, good afternoon, everyone. My name is Walid Zidan. I am from N-Able. I'm based out of Vienna, and I am the distribution sales manager looking after Middle East and South Asia. Part of my job is to work with our value-added distributor, and in our case in Thailand, we have ACA, and I'm really very happy to have this webinar. This will be one of a series. The purpose of this session or webinar is to share with you an overview of N-Able and what products we offer. Before I dig into the product portfolio, let me just spend a couple of minutes to give you an overview or a history about N-Able, just to avoid any ambiguity later on. I think everyone knows the name SolarWinds. And SolarWinds in general, they used to be, it was comprised of two organizations, SolarWinds MSP, which later on became N-Able, us, and there is SolarWinds, which they focus on their core products, such as database management, application management. This still remain. The SolarWinds MSP changed moving forward to N-Able. There is no more SolarWinds MSP. And N-Able, in a principle, we offer certain products which are designed more or less to MSPs because they are multi-tenant. But having said that, it does not, and it is not really restricted to MSPs. We're gonna share with you a little bit more details. Next slide, please. Before we dive into the product overview, let me share with you how we look at the market and the MSP. MSP stands for Managed Service Providers. And like I said, our products, when we designed them, we kept the MSP and the multi-tenancy in mind. Therefore, you will see, or you will hear the term multi-tenancy, which provides a kind of restricted and compartment for each tenant. And this is crucial for many service provider. However, the technology which we provide is applicable to many service providers or any organization who has infrastructure, IT infrastructure, they would like to manage it and monitor it in a very effective manner. So the way how we look at the MSP in the market, we categorize them into 4 main categories. The first one is the reactive approach. So those are typically small companies with one person or a couple of people. Everyone does pretty much everything. They use most of the time freeware tools to reduce the costs on themselves. And as we know, freeware tools, most of the times they are limited in functionalities and capabilities. Therefore,
they are very much dependent on something wrong happens at the customer side, and they receive a call in order to dispatch a technician that spends time and material, of course, to fix the problem. So the main challenge in this model is basically this is a reactive, and they have absolutely no predictability about the business that they will get. Now, when this reactive mode evolve and start offering services a la carte, they become a little bit more proactive. So they talk to their customers and they tell them, Mr. Customer, we have many services offering. We have antivirus, we have endpoint security, we have web protection, and they have it as a list to enable their customers to choose what service from they would like to consume from this list. This is a la carte. This is a kind of a proactive to inform their customers about what they offer. A little bit more advanced than the reactive, and it starts creating a stickiness because the customer or the end user, they know this MSP, they have multiple services. So later on, if they need one, it rings a bell and they will contact them. As we evolve and move to the right, the maturity level of the MSP increase, and we reach the third category, which is the managed service provider. Managed service providers, they are characterized with automated processes to maximize profit, because it is crucial for any MSP to be efficient in their process and in their work in order to increase profitability by reducing the cost. They convert the fixed fee model into subscription model. They eliminate the risk of cost through monitoring and automation. And those typically, they utilize tools and solutions like the one which I will share with you in this session. The fourth one, which is the most advanced, they incorporated managed security in their value proposition. And as we know, security is absolutely paramount for any organization, because without security, whatever solutions, whatever assets, they will be under the risk. And in principle, in security, you are trying to make it as hard as possible for any attacker to compromise your network and gain access to your assets. This is in a nutshell how we categorize the different MSPs level. Next slide, please. We are at N-Able. We help our MSPs. Can you move to the next slide, please? Can you move to the next slide, please? Right. So we are at N-Able. We pride ourselves by helping our MSPs to win in the market in 5 different ways. The first one, we help them to develop a proper security that works for the business done today. Because as we see today, especially with the pandemic, this is the best example how the business, how we conduct business shifted from the traditional to the to completely a new approach. And in order to make sure that this infrastructure is secured, you need proper tools and applications to monitor those remote users, because most of them, if not everyone, is working from home or somewhere else. And the security level at home is different from the corporate. We help also our MSPs to increase profitability through automation and efficiency. Someone might ask why automation is important in this context. Because as MSPs, they are managing, let's say, if an MSP managing a few devices, that is not a problem. They can do everything easily and even manually. They don't need a specialized tool. But when this number of devices starts increasing to reach hundreds and in some cases thousands, those MSPs, they would require a huge team, and that will increase the cost on them. Therefore, with automation, the simple principle is you do more with less resources.
The third pillar of how we help our MSPs is to deliver proactive value in depth. With our tools, as you can see, they will be able to monitor these infrastructures proactively. They can do maintenance tasks proactively and on a schedule. They can automate a lot of their processes, which gives them bandwidth, as a matter of fact, to serve more customers and acquire more customers. The fourth pillar, we add new services through our broad ecosystem because we partner with many ecosystem partners, and that helps us to incorporate their devices or their technology in our solution. So it will be easy to manage those third party through our applications and software. The fourth, which is beyond the technology, we help them to grow their business through continuous learning and insight. And what I mean with that, we provide them with something we call it Success Center, or the MSP Institute, where they will have access to a huge amount of resources, including but not limited to online training, technical, sales, business, a lot of material that helps them to market their services in a better way. And one of those services is called Market Builder. So we try to take, to evolve the MSPs from the beginning to the most mature level. Next slide, please. Now, this slide summarizes the amount or the products that we offer. And as you can see here in the middle, we have something we call it N-Able Central and N-Able RMM. These are the core products of providing remote management and monitoring. Within these products, there are certain features which are essentials for any organization, such as patch management, remote access or take control, automation and scripting, proactive monitoring and alerting. All these features are built in. They are provided in both the platforms at no cost. Other features like managed antivirus, backup, recovery, we will touch base on those. Web protection, endpoint detection and response, NetBath, those are integrated modules within this platform, but licensed. So you consume them based on the license, but everything you will manage it through a single pane of glass. And this is another crucial point for any MSP or any organization, is the simplicity and efficiency of use of the technology. Now, you may ask, okay, since these features, what we have in the middle, they are common between RMM and N-Central. So what's the difference between N-Central and RMM? The main difference is N-Central provides you with, with hosted, can you go back to the previous one? Provides you with flexibility of deployment. N-Central can be hosted in your data center or any cloud of your choice, or we can host it for you for a specific amount of fee. And also it can be on a premise. So this can, this flexibility of deployment is available in N-Central compared to RMM, which is a pure SaaS model. So you don't have to worry about the infrastructure, the service, the maintenance, everything is on the cloud. If you require fast deployment, I think RMM might be the best option because once you buy the license, the account will be provisioned and you will be up and running in no time. Additional tools that we provide as part of our portfolio is backup. We'll touch base on that. Mail assure. Backup is to back up your data to make sure that in the case of an incident, you can always recover your information. Mail assure to provide you with email security. And we know that mail or attack vectors, most of them, they are coming through email. So email represent probably the major risk factor. Therefore, it is required, it's important to secure that. Take control. For MSPs and organization in our world right now, in order to remotely manage devices, sometimes you need to access those devices. And take control is our own technology, which is built in N-Central and RMM, and it provides you with the capability to access those remote devices at no cost. But of course, you get the option if you want to add additional licenses for devices not part of the RMM or the N-Central.
Risk intelligence is another security tool that provides you with visibility on the financial assets and what might happen or the cost you will incur in case this information is compromised. So it will provide you, we will touch base on that, but it will give you visibility on what is vulnerable in terms of financial assets and other assets. Ticketing manager, or what we call it MSP. This is your ticketing solution to become more efficient and professional in your support to your customers and even to the internal users of the organization. EDR, this is the endpoint security, and this is the new generation of securing endpoint, because sometimes antivirus, because it's signature based, does not really cover zero-day attack or any of those persistent attacks. So we need something new, something very advanced and intelligence, and hence we use EDR. Last but not least, Passportal. This is for password management, and it is very important for any organization, as we will see later on, to have a mechanism to control and manage the password and the documentation. Next slide, please. N-Central. N-Central offers a powerful tool for managing remotely and monitoring the assets. So MSPs and organizations, they can remotely manage and monitor proactively their devices or nodes. And what do we mean by nodes? We mean servers, workstations, network device. This platform offers you key features such as Automation Manager. Automation Manager in our solution is the most comprehensive automation management tool available in the market. We provide you with more than 600 built-in objects, more than 1,200 scripts. This tool provides you the capability to build sophisticated automated tasks without the need of deep knowledge or even at all of a knowledge in scripting language such as Python, Perl, PowerShell, etc. This is a graphical interface you can drag and drop. It helps you also to automate a lot of processes, software deployment, antivirus installation, batch management and batch approval or decline, report generation, so on and so forth. Built in as well is Report Manager, where it provides you with different levels of reporting. You can build custom reports for customer reports, help desk reports, patch reports. These are built-in features, but also we have the capability to provide you with a standalone report manager. Batch management, which is the core functionality that any MSP would require to manage remote devices. And we know that certain operating system requires a lot of maintenance and patching, such as Windows. So if you have thousands of devices and you need to do that in a manual process, that will consume a lot of your technicians' times, and it will be key. It will add a lot of cost. Just 1 second. Let's go back to the last to the previous slide, please. NetPath. Just to touch base on NetPath. NetPath is a great feature that gives you full visibility on the network path to identify where are the issues when it comes to certain services. If you experience degradation in the service, so NetPath gives you full visibility on that and the performance and the quality of service. This is additional license based on number of paths you require. You can identify with NetPath simply where the problem lies, and because we know in the internet, the service, if you want to access a remote application, let's say Google or Microsoft or Facebook, the traffic goes through multiple hubs. And with NetPath, you can see the different hubs, the routers, at the service providers and other, and you can identify where the problem is. Next slide, please. The next platform, which is the RMM. And like I said, RMM is the second core component. And this is a pure SaaS model. So you as a partner, as an MSP or the customers, they don't need to worry about installing the solution
managing the infrastructure for that, everything is on the cloud. Next slide, please. Some of the features, if not the same features, are available in RMM automation, the same automation manager available here in RMM. Reports is built in, and you can export it into CSV to do more processing or a manipulation of certain data. Management, you do remote background monitor. You can take control using our take control of the devices. Patch management, full cycle of patch management, where you can deploy patch one-to-one or many-to-one. You can automate this process. You can auto approve certain patches based on the severity or the category. Monitoring, you will be able to monitor servers, workstations, network devices, printers, and many more. The last key feature, or last but not least of the key feature, we try to make our solution as easy to use as possible, because if the solution is complex, this is prone to mistakes and misconfiguration, or people will try to avoid that and find workaround to circumvent this. Therefore, our solutions are user intuitive, single dashboard, single pane of glass. You can manage all those components, all these features from one dashboard. You see all the devices, you can organize them and structure them the way you want. You can apply the policies the way you want. Next slide, please. RMM is a flexible platform where you pay as you grow. So let's assume that you started with 200 devices this month. Next month, you added 50 devices. So you will be charged 250 devices. The month after that, you reduce the number from 250 to 220. So in that month, you will be charged to 220. So this is a flexible, and the payment also flexible in terms of monthly or annually as needed by the MSP. This platform provides you with, again, with a dashboard where you can manage pretty much everything, all the devices in terms of servers, workstations, network devices, printers. You can customize your environment. You integrate it with your MSP or ticketing solution, so you can track what's going on if someone opened a support ticket. Next slide, please. Like I said at the beginning, security is one of the most important aspects that every end user or organization should consider. And we are big believer in the security. And the approach we believe in is layered security. Because to be practical and realistic, there is no one vendor who can offer you all the security that you need. Silver bullet does not exist. Therefore, you will add, or we need to add multiple components to form a proper security program to make it very difficult for attackers and hackers. We provide as N-Able this layered approach, starting from web protection, email security, managed antivirus, endpoint security, backup, with two-factor authentication, risk intelligence, patch management. All those features comprise an approach, we call it layered security, and you need that. Who says, okay, I don't need security because no incident happened? I will tell you, my friend, it is just a matter of time. Beyond antivirus. Now, most of the products which I shared with you in the third slide, these are our own product. But we have two products which we OEM it from our partners, like EDR. EDR, we OEM it from SentinelOne, and we know that SentinelOne is the best in the market when it comes to endpoint security. It prevents, detects, and responds to zero-day attack and ever-changing threats, because attackers getting more sophisticated, and the assets needs more security to be protected.
The next will be backup. This is our own solution, and this is a cloud-based. We try to make it as simple as possible to manage your data. So this solution is built for the cloud. We try to spare you the hassle and the efforts of worrying about hardware. So there is no hardware needed in this if you go with the cloud-based. We offer you flexible recovery options where you can, once you back up your data, you can spin off a virtual machine to test your backup to make sure that it is working. Otherwise, if you do a lot of backups and once you need it, you discover that it's not working, all that this backup went down the drain. It is very efficient and easy to use. We offer backup for Office 365 as well, and we back up servers and workstations at the same time. What I want to share with you also, part of our offering of backup is three things mainly. The first one, that you can back up your production data on the cloud. And the second option, we offer you using our software to establish another copy on your local infrastructure. We call it local speed vault. The third one, if you have your own hardware and you want to utilize our software, then we can offer you only the software where you have the hardware. What distinguishes our backup, because there are a lot of backup vendors in the market and there is hype and buzz, but there is misconception about the backup and the efficiency of backup. What distinguishes our backup basically is the technology we use. And like I said, this is our own product. We develop it and we make sure that it's integratable with RMM and Central. Well, something we call it a true delta. This makes daily backup a fraction of the size of the protected data compared to others. So others, like other vendors, they come and tell you, you need image-based backup to recover a system, but this is not true. This is false statement. What you need is all the files comprising this system in order to restore a system. Therefore, the way how we do the backup, a small amount, the backed up data size is very small. That enables you to do many backups throughout the day. Could be hourly or bi-hourly. Now, what does this result in? Simply, you will have more updated backup compared to if you're going to use image-based or other vendors that will use a huge amount of data as a backup. That will increase the storage and it will become more costly. Just go back to the previous slide, please. Cover the last 2 points. The second one is the storage. We use more than 30 data centers worldwide. So you can choose where you would like to store the data. Last but not least, which is absolutely important part of the security program, is we provide or we use AES encryption algorithm, 256-bit encryption to encrypt the data in a transit and at rest. Next slide, please. The next product is the MSP Manager. And MSP Manager is the ticketing solution that any MSP or probably organization they will need in order to track the support cases and to improve and increase the customer satisfaction. This is our own product, and it is very simple integration with RMM or in Central. Everything you need without the complexity of traditional ticketing solution. Next slide, please. So MSP Manager help you getting more organized. You don't lose track of the support tickets, and that increases the customer satisfaction. You track the supports. You can provide feedback to your customers faster and easier. And you will be able to professionally invoice your customers.
So you know how much time your technician is spent on a specific case or to solve a specific problem. This is crucial. I think this is very important, and it is customer facing. Therefore, it is important to have the right solution part of the offering. Next slide, please. Mail assure. Like we said, most of the attacks we see these days, they are coming either through the email or through the web. And this is our own solution. What makes it important, this is our own solution, that we can develop new features faster and easier, and we make sure that it is seamlessly integrated with the rest of the elements. We don't depend on third party. And we secure incoming and outgoing email, as well as we offer archiving of the email, plus business continuity. So you can use our platform in case your mail server went down, you can still run your business. We process 23 million mailboxes actively. This is, like I said, it's our own technology, our own product that utilizes self-learning algorithms. We provide frequent releases that includes patching and the new features and functionalities. It is compatible with most of the mail servers, including, of course, Microsoft 365. Feature-rich, multi-level control. We offer you also the possibility to brand the platform. Excuse me. Ability to select the region when it comes to archiving. So maybe there are certain compliance requirements, therefore you have the possibility to choose where you would like to archive your email. Shall you choose that? Next slide, please. Passport. I think we all know that password management is sometimes is a painful thing, because according to the statistics, more than 40% of users, when they leave their organization, they still retain password information and the critical account information. So what organization should they do in order to avoid any risk? And some of those users, they still probably gain access to the resources. Therefore, we offer something we call it Passportal and Documentation Manager. This is to manage the passwords, and it can be integrated with Active Directory. So for the MSP or technician or any IT staff, in order to access a remote machine, they don't have to remember the password. They just navigate, okay, I'm trying to remotely access, let's say, server A. I choose server A from the list. Unfortunately, I cannot show it to you here, but once you choose the specific machine, the credentials are transmitted in a secure way, and you will gain access. It helps you to rotate the password, change the password on a regular basis. That will mitigate and minimize the risk of unauthorized access. If employee or one of the staff left, easily you can change the password and disable the account. The last product we have here is N-Able Take Control. Take Control is built in, by the way, in RMM and N-Central. And what it gives you the possibility to log into a remote device and have full access to do certain tasks, maintenance, or a proactive measure in order to avoid, let's say, downtime. You can fully have access of that remote machine. You can disrupt the user if you want, and you can also work in the background. You can record the session. You can interact with the user as well through the remote access. Now, like I said, this is a built-in, but sometimes the MSPs, they get requests from customers who has no
managed service contract, and they are not part of the platform, being N-Central or RMM. So they buy additional license 1 or 2 per technician, basically. This is so to enable them to log into that remote machine and do whatever necessary task. This is a take control, and if the MSP or the organization buys it separate, there is a small fee for that. Otherwise, if the remote device is part of the infrastructure being managed by RMM or N-Central, then that is included, no additional cost. This covers probably the last topic of the product portfolio. I know probably there is a lot of information, and we can have probably separate sessions for each product to talk into more details. But this just to give you a flavor of the type of technologies and solutions we offer, because these are crucial for any organization, being an MSP or end user, applicable for everyone. The technology is abstract. Therefore, it is needed by everyone. And we are a leader in the market when it comes to batch management, automation manager, backup. We offer the most comprehensive solution. I know maybe there are a lot of questions rising, so we will have the Q&A part of this session to answer your questions. For the questions which will not be able to answer them, we will provide you with the answers anyway. But let me just go back a step and tell you how this works in high level. For MSPs and end users, when they want to manage remote devices, the way our solution works based on agent. So we install a lightweight agent on those devices. This lightweight agent provides you the capability to monitor and have access of the remote devices without being physically there. Now, for the devices which they don't support agent installation, and there are plenty, like some network devices, firewalls, load balancers, routers, switches, printers, CCTV cameras, they don't have the capabilities or the possibility to install an agent. Therefore, we use part of our architecture, which is simple, in my view, something we call it network probe. It's a small application that runs on a Windows machine that will monitor the network to discover the devices, identify them, and add them into the platform. To do, of course, the monitoring and the checking. Any questions so far? I think I finished before the time allocated to me. So I'm happy to take any question if there are any for the time being. Let it try, gentlemen. Yep. I know maybe on the other channel there are some questions. So if you want to translate, or we leave them till the end of the session so we can answer all the questions together. Okay. Okay, so can we send a schedule report to the client? Sorry, can you repeat that? And the second question is, what's different N-Able solution from other like backup?
Let me customer pick and choose some modules. Let me read the questions. Are they in the chat box? Thank you for joining the session. My connection line. Can customer pick and choose some modules? This is one of the questions. Yes, absolutely. So if they want only remote management and monitoring, they can go for RMM or N-Central. It's their choice whether they want it cloud-based or they want it on-prem. No issues. If they want to add managed antivirus to those platforms, they can do that. If they want only managed antivirus, as an example, or EDR, they can go for that alone. So these solutions, they work as integrated with the platform or as a standalone. The same goes for the backup as well. Okay, so we have one question from Q&A. Okay. Okay, can you see the screen? The question is, please. Okay. Please share which advantage from competitors, and can we win with lower price than competitor? Okay, that's a good question. Loaded question. Okay. Now we have competition like any other vendor, but when we consider the total cost of ownership and return on investment, in most of the cases we win, and not necessarily on the price. The price is an important factor, and we can work on special pricing based on the case. And our pricing, the way how it works, we have pricing slabs or brackets. So the higher the number of nodes, the lower the price. The more you consume, the less you pay. But like I said, based on the case, I am more than happy to work with you and with ACA on a special pricing if we have a specific competitive situation. Advantage, of course, you will find there is no one perfect, but when it comes to integrating all those modules together, we have the advantage because most of these modules are our own. So for sure they will work. The only two products which we OEM it from other vendors are antivirus and EDR. I hope I answered this question. The next one, if some users cannot access to internet, can those users get access to your solution? Okay, if we are talking about RMM, then that doesn't work because RMM is a cloud-based and you need to have access to the internet to access the dashboard. If it is N-Central and it is hosted outside, the same thing applies. But if it is N-Central and you install it internally on your data center and this, the devices, there is connectivity between them and the N-Central, still, of course, you can manage the devices. But it is important to have access to the internet for updates, for patches, to download, so on and so forth. And if it is backup standalone that you are utilizing or using our solution, then yes, you need access to the internet. Okay. Okay, so question from chat. Can customer pick and choose some modules? Yes, I think I answered this one. And the answer again is yes. Customer, they can pick and choose which modules they want. They can go for RMM alone. They can go for RMM plus EDR plus backup. They can go for
Backup alone and central alone, not an issue. There was another question. Yes, what brand, I think, or what brand engine for AV and EDR? For AV, we use Bitdefender, and for EDR, we use Sentinel-1. Sentinel-1, we know that it is the leader in the market when it comes to endpoint security, and AV, one of the leaders also in antivirus. I think there is one written in Thai, but I cannot read it, obviously. Oh, okay. So I send message to them. If they have any question, please ask on Q&A. Okay. Do N-Able have sandbox technology? We don't have sandbox technology, but we use whatever Sentinel-1 use in terms of intelligent threat protection and detection. They use AI. It is one of the best in the market, if not the best. But we don't have sandbox technology per se. Not like FireEye, for example. Is it single agent? Another question. Is it single agent for every feature? Okay. It depends on the features we are talking here about, but in terms of remote management, batching, take control, monitoring, automation, yes, it is single agent. And we support Windows, Mac, and Linux. These are the main 3 operating systems that we support. We have agents for. Like I said, other devices that don't support agent installation, because that operating system we don't have agent for, or it is the device itself, like network printer or switch or a router, they don't have the capability by default. Therefore, we use something we call it BROB. Does or is this technology better than Sandbox? I would say they complement each other, because remember, when it comes to security, there is no silver bullet. No one vendor can offer you everything. Vendors who offer Sandbox, probably they don't offer you access control or network security. They offer you content. They don't maybe offer application security or patch management. Therefore, realistically, you will find any proper security program at any organization comprising from multiple layers, the layered approach. You will have firewalls, you will have security on the routers, probably you will have some kind of securing the bandwidth or the traffic coming from the service provider, being it on the service provider or having this solution. They call it clean pipe, like Akamai, like Neustar, Arbor. Then you have the internal data center firewalls and segregation. So there are a lot of mechanisms. Sandbox would definitely complement, but it's not the ultimate solution, because it cannot provide you with all the security you need. How do I answer that? Do you have backup solution for Office 365? Yes. We have backup for Office 365, and it's backup Exchange, OneDrive, and SharePoint. How do you price it? We price it per license. Let's say you have 10 users, you need to back up Office 365 for 10 users, then it will be licensed for 10 users. Which type of customer is suitable for N-Able solution? Like I said, our solutions, they are multi-tenant, but the concept of multi-tenant
is of course is ideal for many service providers because that offers them the capability to segregate the different customers and store the infrastructure for each customer in a specific compartment or container. Having said that, the same concept is applicable for end users because end users, they have different departments, and maybe you would like to organize your infrastructure, the servers, workstations, each belong to a specific department. So this is considered kind of a multi-tenant. The technology is abstract, it's suitable for everyone, end user and service providers, managed service providers. Okay, I think I reached the 45 minutes. So I will hand it over to Anucha to show you a demo of the RMM, but I'm staying for the Q&A. After the demo, we can still take more questions. Net Chai team, I think you can switch to Anucha for the demo. Oh, okay. And we continue the questions later on because I'm sure more questions will arise. Okay, Anucha, the stage is yours. ครับ thank you ครับโอเคอันนี้ได้ยินผมไหมครับ ได้ยินครับพี่อาจารย์มีสไลด์ไหมครับ โอเคพี่ไม่มีสไลด์ครับแต่พี่จะเป็นการโชว์เดโมเลย โอเคครับ โอเคอันนี้พี่เริ่มได้เลยนะ ได้เลยครับ โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับอันนี้ก็เข้ามาสู่ในส่วนของ section demo นะครับอันนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับผมอนุชานะครับได้รับมอบหมายให้เป็นผู้พรีเซนต์เดโมให้ในวันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหน้าตาเดโมกันเลยนะครับโอเคอันนี้ไม่ทราบว่าเห็นหน้าตาเว็บไซต์ที่ผมแชร์สกรีนไปไหมครับ เห็นครับ โอเคนั้นมาเริ่มกันเลยก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าตัว N-Able เนี่ยเขาแบ่งในส่วนของตัว Product ของเขาเนี่ยออกเป็นหลากหลายมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกตัว Management ตัว Monitoring ตัว Anti-Virus แล้วก็ยังมีพวก Backup พวก Mail Assure อยู่ซึ่งคอนเซปต์ของทาง N-Able อะครับเขาอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ามาอยู่รวมกันเป็นแพลตฟอร์มเดียวคือแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องแยกออกไปนะครับเพราะว่าไม่สามารถเอามารวมได้ทั้งหมดนะครับผมตัวที่แยกออกไปเนี่ยถ้าเห็นได้ชัดเลยก็คือตัว Mail Assure ตัว Mail Assure คืออะไรตัว Mail Assure ก็คือ Mail Gateway Security อะครับเป็นในส่วนของตัว Gateway Mail ที่เราเอาไปดักจับหน้า Mail Server เราดักจับหน้า Office 365เราเพื่อที่เมลที่ส่งมาเนี่ยจะได้รับการกรองก่อนว่ามี Phishing ไหมมีสแปมไหมมีไวรัสติดมาเก็บอีเมลไหมก่อนที่จะเข้ามาถึง inbox ของ user นะครับตัวนั้นคือ Mail Assure ซึ่ง Mail Assure เนี่ยจะแยกแพลตฟอร์มออกไปเป็นอีกหน้าแดชบอร์ดนึงนะครับผมส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยจะอยู่บนหน้าแดชบอร์ดนี้นะครับผมแต่ว่าหน้าแดชบอร์ดเนี้ยมีในส่วนของตัว anti virus มีในส่วนของตัว backup แล้วเนี่ยถามว่าไปซื้อ stand alone แยกได้ไหมฉันอยากใช้EDR อย่างเดียวอยากใช้ในส่วนของ backup อย่างเดียวเพื่อเอาไป backup Office 365ตรงเนี้ยก็สามารถทำได้นะครับตัวในส่วนของตัว backup แล้วก็ตัว EDR ที่เป็น anti virus เนี่ยมีขายเป็น stand alone ก็คือแยกออกไปนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่อยากซื้อแยกอยากใช้รวมเป็นแพลตฟอร์มเดียวก็สามารถทำได้อยู่บนแดชบอร์ดนี้นะครับทีนี้เรากลับมาที่ในส่วนของตัว RMM ของเรากันนะครับผม
ตัว RMM เนี่ยก็แบ่งออกเป็นอีก2ประเภทหลักด้วยกันอย่างที่ได้ทราบกันสักครู่นะครับว่ามีในส่วนของตัว N-Able แล้วก็ในส่วนของตัว RMM นะครับผมขออภัยครับเป็นในส่วนของตัว N-Center กับตัว RMM ตัว N-Center นี่คืออะไรก็คือตัว On-Prem ครับก็คือเอาโปรแกรมตัวเนี้ยไปลงบนเซิร์ฟเวอร์ลูกค้าจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์อยู่บนในส่วนของ Data Center ของลูกค้าแล้วก็เอาโปรแกรม Enable ตัวเนี้ยไปลงทีนี้พอไปลงปุ๊บก็จะมีเป็นเซิร์ฟเวอร์กลางแล้วก็เอาเอเจนต์จากเซิร์ฟเวอร์กลางเนี่ยไปลง Client ต่างๆนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถใช้แบบออฟไลน์ได้เพราะว่าแค่ Client วิ่งมาหาในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์กลางใน Data Center เนี่ยก็สามารถคุยกันได้แล้วเพราะจะดึงในส่วนของตัว Signature ดึงฐานข้อมูลดึง Database ไปได้แล้วสามารถใช้งานแบบออฟไลน์ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว RMM ตัวนี้เนี่ย request ในส่งอินเทอร์เน็ตเพราะว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ยอยู่บนคลาวด์นะครับผมวันนี้ที่ผมจะมาเดโมให้ดูเนี่ยจะเป็นการเดโมตัว RMM ที่อยู่บนแพลตฟอร์มคลาวด์นะครับเราก็แค่เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับเข้าในส่วนของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับผมเข้าไปที่แดชบอร์ดของตัว RMM ก็จะเป็นหน้าตาแบบที่เห็นนี้นะครับผมบนหน้านี้มีอะไรบ้างก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่รวมมาหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นCheck Control Remote Background Network Recovery System Patch Management Antivirus Web Protection ทุกอย่างอยู่บนนี้หมดแล้วนะครับผมการทำงานก็เป็นในส่วนของตัว Software as a Service นะครับผมก็คือเป็นเอเจนต์เนี่ยลงไปที่ตัวเครื่องรันอยู่ที่ตัวเครื่องเลยนะครับผมก็เมื่อกี้ผมเห็นมีคำถามหนึ่งว่า Two Future เนี่ยอยู่บนเอเจนต์เดียวไหมเท่าที่ผมเข้าใจน่าจะเป็นคำถามแบบนั้นซึ่งในเอเจนต์ตัวนั้นเนี่ยคือเราลงไปเป็นเอเจนต์ของตัว RMM หน้าแดชบอร์ดนี้ทีนี้เราอยากจะเปิดในส่วนของตัวเซอร์วิสต่างๆอย่างเช่นเปิดในส่วนของตัวเซอร์วิสAntivirus Web Protection หรือว่า Backup ตัวเอเจนต์ที่เราลงไปนั่นแหละครับแค่ตัวเดียวตัวนั้นเนี่ยเขาจะเป็นตัวกลางในการดึง Signature หรือดึงข้อมูลจากหน้าแพลตฟอร์มนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้น Signature ตัวนั้นเนี่ยนอกจากจะทำตัวเป็น Remote Monitoring ได้แล้วเนี่ยยังทำตัวเป็น Backup ทำตัวเป็น Web Protection ทำตัวเป็น Antivirus ได้ด้วยเพราะฉะนั้น Signature เดียวสามารถครอบคลุมได้หมดเลยแล้ว Signature ตัวนั้นเนี่ยตัวเอเจนต์ตัวนั้นเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเบาเพราะฉะนั้นไม่หนักเครื่องอันนี้คือข้อดีเลยนะครับผมทีนี้มาเริ่มดูในส่วนของตัวฟีเจอร์ในด้านเดโมกันเลยนะครับผมด้านซ้ายมือเนี่ยตรงนี้จะแบ่งออกเป็นในส่วนของตัวการแบ่งพวกแดชบอร์ดซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้ทั้งหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมเริ่มทีละอย่างเลยแดชบอร์ดแรกนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวแดชบอร์ดของตัว RMM ตัวรวมเลยเราจะใช้ 90% อยู่บนหน้านี้นะครับผมทีนี้เมื่อเราได้ตอนที่เรามีแดชบอร์ดแรกๆเนี่ยแดชบอร์ดจะว่างเปล่าเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมา create ในส่วนของตัวไซต์นะครับผมไซต์แล้วก็ client อย่างที่ทางคุณวลิดได้บอกไปนะครับผมว่าตัว Enable ของเราเนี่ยเป็นในส่วนของตัว Managed Service Provider เพราะนั้นเนี่ยการขายเนี่ยอาจจะเหมาะกับในส่วนของลูกค้านะครับผมที่เป็น Service Provider นะครับผมอาจจะเป็นบริการรับดูแลบริษัทต่างๆอย่างเช่นบริษัทที่เป็นSME รายย่อยเนี่ยที่มีพนักงานอยู่ประมาณ50-60 คนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้จ้างในส่วนของตัวIT เพื่อมาดูแลบริษัทของเขานะครับเขาอาจจะสร้างในส่วนของตัว outsource พวก service provider ในการมาดูแลบริษัทเขาอีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยบริษัทที่พาร์ทเนอร์ที่ดูแลเนี่ยก็อาจจะต้องเสียการส่งคนเข้าไปออนไซต์ส่งคนเข้าไปนั่งอยู่ที่บริษัทลูกค้านะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเสียในส่วนของทรัพยากรบุคคลนะครับผมไปแต่ว่าถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยเราสามารถให้มีแอดมิน1 คนเนี่ยมามอนิเตอร์ดูเครื่องทุกเครื่องที่เราดูแลได้เลยอย่างเช่นด้านซ้ายมือผมแบ่งไซส์เลยว่าแบ่งจังหวัดเลยว่ามีอยู่กรุงเทพนะครับมีอยู่กระบี่มีอยู่ลพบุรีที่เราดูแลอยู่แล้วก็มี customer ที่1ก็คือบริษัทที่1ชื่อบริษัท A customer ที่2บริษัท B ทีเนี้ยเราสามารถดูแลทั้งบริษัท A ดูแลทั้งบริษัท B ได้โดยหน้าแดชบอร์ดเดียวโดยที่เราไม่จำเป็นต้องส่งคนไปนั่งที่ลพบุรีส่งคนไปนั่งที่กรุงเทพส่งคนไปนั่งที่กระบี่ถูกไหมครับทีเนี้ยเราก็สามารถดูแลลูกค้าได้ถามว่าดูแลลูกค้าได้อย่างไรก็จากเอเจนต์ที่เราลงไปเนี่ยแหละครับพอเราลงเอเจนต์ที่ลงไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีโชว์ขึ้นมาเลยว่าตัวเอเจนต์ตัวนั้นชื่ออะไรตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับผมตั้ง description ไว้ว่าโน้ตบุ๊กที่อยู่บนห้อง server room นะครับผมเขาก็จะมีการเช็คแบบ default เลยว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะครับตัวเครื่องตัวเนี้ย CPU เท่าไหร่ RAM เท่าไหร่นะครับมีการทำงานของซอฟต์แวร์ตัวไหนอยู่อะไรยังไงก็จะเป็นการ default check เลยทีนี้
อย่างที่เห็นในหน้านี้ก็คือมันมี alert ขึ้นมา1ตัวจากการเช็คตรวจสอบ24/7เช็คแล้วว่า default เนี่ยมันมีสิ่งปกติเราก็ดูว่ามีสิ่งปกตินี่ว่าผิดปกติจากอะไรถ้าเราดูจากหน้านี้เราจะเห็นได้ว่าเขาบอกแล้วว่าพื้นที่เนี่ยจาก2 T เนี่ยมันเหลือแค่38 จิกนะพื้นที่จะเต็มถ้าเรารู้แล้วว่าพื้นที่ของลูกค้าจะเต็มเราจะแก้ไขให้ลูกค้ายังไงทีนี้ก็มาสู่ในส่วนของตัวฟีเจอร์แรกเลยก็คือ Take Control Take Control คืออะไร Take Control เหมือนการรีโมทนะครับเป็นการรีโมทเข้าไปในการช่วยเหลือลูกค้านะครับผมอย่างเช่นเครื่องตรงนี้เนี่ยบอกว่าได้จะเต็มแล้วเราอาจจะรีโมทเข้าไปดูลูกค้าก่อนว่าเป็นที่อะไรหรือเปล่าก็กดที่ตัวเครื่องลูกค้าแล้วกดที่ Take Control แล้วกด Openโอเคก็จะเป็นการรีโมทเข้ามาที่ตัวเครื่องรีโมทเข้ามาเขาก็จะมีบอกในส่วนของตัวสเปคคร่าวๆให้เราดูก่อนนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นการรีโมทผ่าน AnyDesk ผ่านTeamViewer เลยนะครับผมก็คือสามารถทำอะไรก็ได้บนเครื่องนั้นนะครับผมแล้วก็สามารถในส่วนของตัวสักครู่นะครับสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาที่ลูกค้าเกิดขึ้นสมมติถ้าเราให้บริการลูกค้าบอกว่าตัวเครื่องพี่เนี่ยมันมีอะไรไม่รู้อยู่บนเครื่องแล้วมันทำให้เครื่องพี่ช้านู่นนี่นั่นเนี่ยเราสามารถก็รีโมทเข้ามาดูบอกผมเข้ารีโมทเข้าไปแก้ไขให้เลยครับแล้วเข้าพวกคอนโทรลพาเนลหรือว่าทำงานแก้ไขแทนที่เราจะส่งคนไปที่หน้าเครื่องนะครับผมเราแค่รีโมทเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็สามารถแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้แล้วแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวแชทวิวก็คือเราสามารถแชทในส่วนของกับลูกค้าได้ด้วยนะครับผมลูกค้าก็จะเห็นในส่วนของตัวแชทบ็อกขึ้นมาด้านขวามืออันนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะโชว์ให้ดูมันจะอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะมีแชทขึ้นไปหาลูกค้านะครับผมเราก็จะแชทกับลูกค้าได้ด้วยนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าใช้งานแบบว่าเราแบบอยากจะปิดลูกค้าก็คือสามารถทำให้หน้าจอนั้นน่ะขึ้นเป็นแบ็กสกรีนลูกค้าจะเห็นว่ามีแบ็กสกรีนแล้วก็ลูกค้าจะไม่เห็นว่าเราทำอะไรบางอย่างนี้เราอาจจะต้องทำบนอ่าความปลอดภัยเนี่ยเราก็ทำได้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากการรีโมทธรรมดาทั่วไปเนี่ยเรายังมีในส่วนของการรีโมทผ่านแบ็กกราวด์นะครับผมก็คืออย่างเช่นถ้าลูกค้าเปิดเคสเก่ามาเนี่ยว่าช่วงเวลาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3การใช้งานอยู่เนี่ยเครื่องมีอาการช้าผิดปกติมากเลยไม่รู้เป็นที่อะไรแทนที่เราจะรีโมทไปนั่งดูลูกค้าทำงานเนี่ยมันอาจจะรบกวนการทำงานของลูกค้าเราอาจจะรีโมทผ่านแบ็กกราวด์เข้าไปปั๊บ ก็จะรีโมทไปที่แบ็กกราวด์ลูกค้าซึ่งลูกค้าเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเรารีโมทอยู่แต่ว่าการรีโมทแบบแบ็กกราวด์ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ที่มันจะไม่ได้เป็นในหน้าจอของอ่าเดสก์ท็อปให้เราเห็นเลยจะเป็นการรีโมทผ่านในส่วนของตัวคอมมานด์นะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ดูได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการดู rigidity การแก้ไข rigidity หรือว่าการดูในส่วนของตัว system info อย่างเช่นลูกค้าบอกว่าระหว่างช่วงที่ลูกค้าใช้งานบ่าย 2 ถึงบ่าย 3เนี่ยตัวเครื่องมีอาการค้างหรือช้าผิดปกติเนี่ยเราก็เข้ามาดูแค่ในส่วนของรีโมทแบ็กกราวด์เข้ามากดที่ process แล้วมานั่งดู process ว่า process อะไรที่ทำงานเกินหรือเปล่าในช่วงลูกค้าทำงานเราก็ปล่อยให้ลูกค้าทำงานไปแล้วก็ดูอาจจะเจอว่ามี process บาง process เนี่ยมันกิน CPU ไป 94% เลยนะ process ตัวนั้นเนี่ยเป็น process อะไรผิดปกติหรือเปล่าเป็นมัลแวร์เป็นไวรัสหรือว่าเป็นโปรแกรมอะไรผิดแปลกๆหรือเปล่าเราก็ทำการend process ไปถ้าเป็น process ตัวนั้นเป็น process โปรแกรมนะครับผมก็ end process ไปเพราะนี้เราก็รู้แล้วว่าที่ลูกค้าช้าเนี่ยเพราะอะไรอาจจะมีโปรแกรมอย่างไวรัสเข้ามาหรือมีโปรแกรมที่ลูกค้าไม่ได้ตั้งใจไปกดโหลดมาพอเรารู้เนี่ยเราก็สามารถแก้ไขลูกค้าได้โดยการลบในส่วนของโปรแกรมแอปพลิเคชันตัวนั้นไปอาจจะลบผ่านในส่วนของตัวDigity หรือว่าอาจจะขอลูกค้าถ้าไม่ถนัดไม่ช่ำชองขอลูกค้ารีโมทแบบธรรมดาแล้วเข้า Control Panel ในการลบก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราดูแลลูกค้าได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ทันท่วงทีนะครับแล้วก็การทำงานตรงเนี้ยก็เหมือนเราทำงานเป็น Professional มากเลยเป็นการทำงานแบบ Proactive ก็คือเราอาจจะรู้ก่อนที่ลูกค้าจะรู้ด้วยซ้ำว่าปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นอย่างเช่นมีการทำงานแรมเกินประสิทธิภาพนะครับมีการทำงานในส่วนของตัวพื้นที่ฮาร์ดดิสก์เหลือน้อยตรงนี้เนี่ย
เราก็เข้าไปดูแลลูกค้าได้นะครับผมทีนี้ไปสู่ในฟังก์ชันที่2กันบ้างฟังก์ชันที่2ก็คือตัว automation อย่างที่เขาบอกว่าในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้เราจะทำทุกอย่างให้เป็น proactive ทุกอย่างจะเป็นระบบออโต้หมดนะครับผมก็เรามีในส่วนของตัว skipping ให้นะครับผมตัว skipping อย่างที่เขาบอกว่ามีมากกว่า600แบบเลยมีแพลตฟอร์มต่างๆที่เราทำได้ง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเครื่องนี้นะครับผมเครื่องนี้บอกว่าถ้าเรามี process ในการดูแลลูกค้าอย่างเช่นเราจะทำการเคลียร์เคลียร์ไฟล์ขยะให้ลูกค้าทุกๆเดือนแทนที่เราจะเสียเวลามากดรีโมทแล้วก็เข้าไปเคลียร์ให้ลูกค้าเราสร้างทาร์กตัวหนึ่งเพื่อให้เข้าไปทำงานกับลูกค้าเลยดีกว่านะครับผมก็อย่างเช่นคลิกขวาแล้วก็add task ตัวหนึ่งเข้าไปอย่างเช่นclean temp file เราก็หาแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยก็มีให้อยู่แล้วนะครับผมก็เลือก clean temp file เลยแล้วก็กด next อยากจะ clean ในส่วนของตัวไหนนะครับผมก็สมมุติเราจะเขียนทั้งหมดเลยก็เลือกกด all ไปแล้วก็กด next ไปอยากจะเคลียร์เป็นรายวันเป็นรายเดือนหรือว่าจะเป็นแมนนวลนะครับผมสมมติว่ามีโปรเซสลูกค้าว่าเราจะดูแลเรื่องขยะในเครื่องของคุณทุกๆเดือนเนี่ยเราก็เลือกเป็นเดือนแล้วก็เลือกทุกวันที่เท่าไหร่ทุกวันที่1เวลาตี 1ก็ได้หรือว่าลูกค้าอาจจะปิดเครื่องเราเลือกเป็นช่วงการทำงานของลูกค้าช่วงที่ลูกค้าไปทานข้าวก็คือช่วงพักเที่ยงทุกวันที่1ตอนพักเที่ยงเนี่ยจะมีการเคลียร์ clean temp file นะครับผมก็กด finish ไปก็จะมีทาร์กเพิ่มเข้ามาแหละ1ทาร์กก็คือ clean temp file ทุกวันที่1นะครับผมตอนช่วงเที่ยงตัวเครื่องก็จะทำการ clean temp file อัตโนมัติลบไฟล์ขยะลบไฟล์เทมที่ไม่ได้ใช้งานออกไปทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีพื้นที่เหลือมากขึ้นแล้วก็ตัวเครื่องทำงานได้รวดเร็วขึ้นเพราะว่าไม่มีไฟล์ขยะในการอ่านนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฟีเจอร์ที่2ที่เป็นในส่วนของตัว skipping นะครับผมเดี๋ยวผมไล่ทีละฟีเจอร์เลยนะครับผมที่ได้ดูในส่วนของตัวพรีเซนต์เมื่อกี้ฟีเจอร์ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัว patch management นะครับผม patch management คืออะไร patch management คือการอัปเดตแพทช์ของตัวเครื่องตัวนั้นให้มีความถ้าพูดถึงว่ามีความสดใหม่มีความพร้อมใหม่ให้ใช้งานได้เสมอนะครับผมอย่างเช่นถ้าตัวเครื่องตัวนี้ไปที่ฟังก์ชันแพทไปที่ส่วนตัวแพทตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีแพทที่รอติดตั้งอยู่นะครับผมซึ่งพอเราดูให้ลูกค้าเนี่ยมันเป็นแพทที่คนติดตั้งเนี่ยเราก็แค่กดคลิกขวาแล้วก็ approve นะครับผมแพทที่ชื่อว่า Intel System ที่มาจาก Microsoft ตัวนี้เนี่ยก็จะทำการติดตั้งไปที่เครื่องลูกค้าเหมือนลูกค้าทำการอัปเดต Windows แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถแบ่งในส่วนของตัวแพทเนี่ยทาง Microsoft เนี่ยเขาก็แบ่งระดับมาอยู่แล้วว่าเป็นแพทระดับความรุนแรงระดับความรุนแรงสูงสุดความรุนแรงปานกลางอะไรแบบนี้เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับผมว่าถ้าเป็นแพทที่มีความคริติคอลหรือว่ามีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราให้ตัวเครื่องเนี่ยอัปเดตแพทเลยโดยที่ไม่ต้องรอเราสั่งแต่ถ้าเป็นเครื่องที่แต่ถ้าเป็นแพทที่ไม่ได้มีความเสี่ยงมากเกินไปนะครับผมเป็นแพทที่ low หรือว่าเป็นแพททั่วไปเนี่ยเราอาจจะแมนนวลในการติดตั้งเองก็ได้เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าเวลา Microsoft ออกแพทมาเนี่ยบางแพทเนี่ยก็มีปัญหาติดมาด้วยเพราะฉะนั้นเราทางด้าน IT หรือว่าผู้ให้บริการเนี่ยก็อาจจะต้องอ่านแพทดูก่อนว่าแพทที่มาใหม่เนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็มาเลือกทำการอัปเดตให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับถ้าอันไหนที่เราตั้งแบบ approve action approve ไปแล้วเนี่ยสมมติเราตั้งว่า critical approve ไปเนี่ยถ้ามีแพทที่ critical มาเนี่ยเขาก็จะติดตั้งเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องมากดแต่ว่าถ้าเป็นแพทที่เราตั้งค่าว่าเราจะต้องกดแมนนวลเนี่ยเราก็มากดเองแล้วกด approve ตรงนี้เนี่ยในส่วนของตัวแพทเนี่ยก็จะได้รับแพทที่ใหม่เสมอนอกเหนือจากแพท Windows ของ Microsoft เนี่ยแพทอื่นสามารถใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้นะครับผมเพราะว่าทางN-Able เนี่ยเขาได้ไปทำการโคกับทางเวนเดอร์หลายๆเจ้าในโลกนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกAdobe Flash หรือพวกโปรแกรมฟีเจอร์ต่างๆนะครับผมซึ่งโปรแกรมสมัยใหม่เนี่ยจะเป็นการไม่ได้เป็นการซื้อเป็นเวอร์ชันแล้วเอามาใช้มีเวอร์ชันใหม่ไปซื้อเวอร์ชันใหม่มาใช้ไม่ใช่แล้วจะเป็นการซื้อครั้งเดียวแล้วก็อาจจะ subscription ไปเรื่อยเพื่อทำการอัปเดตเวอร์ชันไปเรื่อยซึ่งพวกโปรแกรมพวกนั้นเนี่ยถ้ามันอยู่ในเครื่องแล้วมันมีแพทที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็จะโชว์เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างถ้าอาจจะเห็น1ตัวก็คือตัวนี้ Dell Firmware อัปเดตของตัวเครื่องเดียวนั่นเอง
ตัวนี้ไม่ใช่แพทของทาง Microsoft แต่เป็นแพทของทางเดียวที่ปล่อยออกมาอัปเดตตัวเครื่องเป็นเฟิร์มแวร์ของตัวเครื่องทาง N-Able เนี่ยก็สามารถจับในส่วนของตัวแพทตรงนั้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีแค่แพลตฟอร์มRMM ตัวเดียวเนี่ยเราสามารถอัปแพทได้ทุกโปรแกรมเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Patch Management ต่อไปเป็นในส่วนของตัวWeb Protection ก่อนดีกว่านะครับผม Web Protection คืออะไรคือการป้องกันเว็บนะครับผมก็ปัจจุบันเนี่ยหลายท่านอาจจะ work from home ถ้าเป็นการ work ที่บริษัทเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยเรามีคอมพิวเตอร์เรามีอินเทอร์เน็ตแต่เวลาเราวิ่งออกเนี่ยเราผ่านไฟวอลถูกไหมครับเพราะนั้นเรามีไฟวอลในการป้องกันแต่ปัจจุบันเนี่ยการ work from home พนักงานเนี่ยต้องเอาโน้ตบุ๊กกลับไปทำงานที่บ้านเพราะฉะนั้นการวิ่งจะมีการวิ่งตรงเลยครับวิ่งจากเราเตอร์ที่บ้านลูกค้าแล้ววิ่งออกไปที่อินเทอร์เน็ตเลยโดยที่ไม่ผ่านไฟวอลถ้าเราไม่ใช้ VPN ถูกไหมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมต่อมันจะค่อนข้างอันตรายเพราะถ้าพนักงานเราเนี่ยเผลอไปกดเข้าเว็บบางเว็บหรือว่าเผลอไปกดฟิชชิ่งบางอย่างเนี่ยก็โดนไวรัสโดนฟิชชิ่งไปเลยนะครับผมแต่ว่า Web Protection ตัวนี้เนี่ยก็เข้ามาช่วยป้องกันในส่วนของตัวนั้นนะครับผมการ work from home จะง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นโดยที่เรามี Web Protection นะครับผม Web Protection ก็กันการเข้าเว็บที่เป็น bad domain bad web application นะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยว่าเราใช้ signature ของในส่วนของตัว web root ซึ่งเป็น signature เดียวกับทาง Cisco ใช้ในปัจจุบันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยฐาน database เกี่ยวกับพวกเว็บที่เป็น bad domain เนี่ยก็มีค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอยู่ตรงนี้แล้วก็ที่ Web Protection ตรงนี้สามารถ setting สามารถตั้งค่าในส่วนของตัวพวก policy ได้หมดนะครับผมเพราะว่าอย่างเช่นบางเว็บเนี่ยอาจจะเป็นเว็บที่เป็นเว็บที่เราจำเป็นต้องใช้แต่ว่า Web Protection เนี่ยบอกว่าเว็บตัวนี้เนี่ยเป็นเว็บที่อันตรายเพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งค่าในส่วนของ blacklist whitelist ของตัวเว็บนั้นได้นะครับผมอย่างเช่นถ้าคุณจำเป็นต้องเข้าเว็บไซต์อย่างเว็บไซต์อาชญากรของทางประเทศไทยซึ่งหลายๆเจ้าเนี่ยค่อนข้างบล็อกเว็บนี้ ของทางราชการไทยนะครับผมเป็นเว็บดูประวัติอาชญากรซึ่งถ้าเราเข้าไปเนี่ยซึ่งเว็บตัวนี้เนี่ยหลายๆเจ้าที่เป็นเวนเดอร์เนี่ยเขามองว่าตัวนี้ไม่มีความปลอดภัยเพราะนั้นเขาจะบล็อกเว็บนี้ทิ้งไปรวมถึงตัวโซลาร์เวนเองด้วยพอเข้าไปที่เว็บนี้ปุ๊บมันถูกบล็อกแต่ว่าถ้าเรามีความจำเป็นที่ต้องเข้าเว็บตรงนี้จริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งไวลิสต์เว็บนี้นะครับผมได้เพื่อให้เราสามารถเข้าไปใช้งานเว็บตัวนี้ได้นะครับผมก็อยู่ในตรงนี้เลยเราสามารถตั้งในส่วนของตัว whitelist blacklist ของเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Web Protection ในส่วนของช่วงเวลาเนี่ยมันมีค่อนข้างจำกัดเพราะนั้นผมอาจจะพูดเฉพาะเนื้อเน้นๆนะครับผมอาจจะพูดในส่วนของ overview แบบคร่าวๆก่อนเพราะว่าถ้าจะให้เดโมโชว์ทุกตัวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับผมทีนี้ตัวต่อไปในส่วนของตัวในส่วนของตัวแอนตี้ไวรัสกันบ้างนะครับผมแอนตี้ไวรัสก็แบ่งออกเป็น2อย่างครับก็คือมีแอนตี้ไวรัสที่อยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าเราอยากจะใช้แอนตี้ไวรัสที่เป็นแอนตี้ไวรัสธรรมดาตัวนี้โคกับในส่วนของตัว Bit Defender นะครับเป็นในส่วนของตัว Signature Base นะครับผมก็เป็นเหมือนกับแอนตี้ไวรัสHome Use หรือว่าแอนตี้ไวรัสสมัยเมื่อก่อนที่เราใช้กันวิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับเลือกมาที่ตัวเครื่องที่เราจะต้องการให้เปิดแอนตี้ไวรัสให้ใช้นะครับแล้วกด on พอกดโอเคปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นว่าเครื่องนี้มีการใช้งานแอนตี้ไวรัสเขาก็จะส่งในส่วนของตัว Signature ของแอนตี้ไวรัสเนี่ยวิ่งเข้าไปในเอเจนต์ที่รันอยู่บนเครื่องตัวนั้นเอเจนต์ที่รันอยู่บนเครื่องตัวนั้นเนี่ยก็จะทำตัวเป็นแอนตี้ไวรัสด้วยนะครับผมตรงนี้เป็นแอนตี้ไวรัสอย่างที่ผมบอกไปว่าโคกับ Bit Defender เป็นเป็นในส่วนของตัวเอเจนต์เบสนะครับผมก็คือถ้ามีภัยคุกคามมาเนี่ยเขาก็ไปเช็คซิงเกิลว่าตรงเนี้ยปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยปล่อยผ่านถ้ามีบนฐานข้อมูลไม่ปลอดภัยก็ควอรันทีนหรือว่าลบทิ้งไปอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวแอนตี้ไวรัสของตัวหน้าแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับผมแต่ว่านอกเหนือจากแอนตี้ไวรัสตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากได้การป้องกันสูงสุดนั่นก็คือในส่วนของตัวสมัยนี้รันซอฟต์แวร์โจมตีค่อนข้างหนักเพราะนั้นเราอยากได้ตัวที่มากันรันซอฟต์แวร์ได้อยากได้ตัวที่มากันพวก Zero Day Attack ได้เนี่ยมีไหมมีนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยก็คือในส่วนของตัว EDR
หรือคือ Endpoint Detection and Response ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตัว EDR คือตัวที่อยู่บนจุดสูงสุดของการป้องกันไวรัสมันแวร์แล้วก็รันซอฟต์แวร์นะครับผมตรงนี้เนี่ยเราโคกับทาง N-Able เนี่ยโคกับทาง SolarWinds ขอไปครับโคในส่วนของตัว Sentinel โอ้ยติดปากโคในส่วนของตัว Sentinel ซึ่ง Sentinel เนี่ยเขาก็ติดในส่วนของ Gartner นะครับผมซึ่งเป็นแอนตี้ไวรัสที่อยู่ในส่วนของท็อปของ Gartner ที่ค่อนข้างมีความปลอดภัยนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากให้เครื่องไหนเนี่ยใช้ในส่วนของตัว EDR ก็เหมือนเดิมครับไปเลือกแค่ที่ setting ด้านล่างง่ายๆนะครับผมแล้วก็เลือกตัวเครื่องตัวนั้นแล้วเปิด on เลยนะครับผมตัวเครื่องตัวนั้นก็จะสามารถใช้ EDR ได้ทีนี้การทำงาน EDR เนี่ยมันก็จะเป็นการ advance กว่าแอนตี้ไวรัสทั่วไปแล้วแอนตี้ไวรัสทั่วไปเราลงปุ๊บจบเดี๋ยวมันทำงานมันเองแต่ว่า EDR เนี่ยมันจะมีการตั้งค่า policy ตั้งค่านู่นตั้งค่านี่นั่นก็อยู่ในการตั้งค่าตรงนี้ซึ่งปกติเขาจะมี default ปุ๊บมาให้อยู่แล้วแต่ว่าเราสามารถ add policy เพิ่มขึ้นมาได้นะครับผมการตั้งค่า policy ก็ง่ายๆครับแค่เปิดปิดก็คือเราอยากให้ทำอะไรบ้างก็เปิดอยากจะมีการตั้งค่าให้ไม่ต้อง rollback นะถ้ามีไวรัสเข้ามาก็คิวแล้วควอรันทีนไว้เลยจัดการหรือว่าจะให้แก้ไขปัญหาไวรัสตัวนั้นเลยหรือว่าถ้ามีรันซอฟต์แวร์มา encrypt เนี่ย rollback ไว้เลยนะแบบนี้เห็นมี1คำถามที่ถามมาว่าตัว EDR ของตัว Sentinel-1 เนี่ยมีในส่วนของตัว Sandbox หรือเปล่าทาง N-Able ก็ตอบไปแล้วว่าไม่มีแต่ว่าในส่วนของ Sentinel เนี่ยเขามีในส่วนของตัว AI แล้วก็มีเทคโนโลยีของตัวเขาเองซึ่งเขาบอกว่าเขาก็กันในส่วนของตัวรันซอฟต์แวร์ได้กันในส่วนของพวก Zero Day Attack ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี Sandbox ในการทำการ Simulate เขามีพวก AI ในการตรวจจับพวกนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็น่าเชื่อถือได้นะครับผมเพราะว่า Sentinel-1 ก็ติด Gartner ในการให้บริการในส่วนของตัว EDR อยู่แล้วนะครับตรงนี้มั่นใจได้เลยว่าความปลอดภัยไม่แตกต่างไม่น้อยไปกว่าพวก Sandbox เลยนะครับผมทีนี้ก็ต่อไปก็เป็นในส่วนของตัว Netpad นะครับผม Netpad คืออะไร Netpad จะอยู่ตรงนี้ครับเห็นหน้าตาแบบนี้ก็อาจจะยังไม่รู้ว่า Netpad คืออะไรคือถ้าผมอธิบายง่ายๆ Netpad ก็เหมือนการเทรดเล้าอะครับคือการดูว่าการที่เราจะวิ่งไปที่ปลายทางวิ่งไปที่เว็บหรือวิ่งที่แอปพลิเคชันหรือว่าวิ่งไปที่ปลายทางหนึ่งเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันมีค่า latency ที่สูงหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเราไปให้บริการลูกค้าบอกว่าลูกค้าเข้าOffice 365ไม่ได้เลยช้ามากไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเพราะฉะนั้นไม่รู้เป็นที่เครื่องหรือเปล่าหรือเป็นที่อินเทอร์เน็ตชั้นหรือเปล่าพอเราให้บริการลูกค้าตัวนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรถูกไหมครับเราสามารถเข้ามาดูในตัว Netpad ตัวนี้ได้ก็คือเราเข้ามาแล้วก็ create เครื่องต้นทางเป็นเครื่องลูกค้านะครับปลายทางไปที่ผมสมมุติตรงนี้อันนี้ผมปลายทางที่ Google นะครับสมมติว่าปลายทางไปที่ Office 365เขาก็จะโชว์เป็นฮอบเลยครับเหมือนเทรดเล้าแต่ว่าการเทรดเล้าเนี่ยมันจะเทรดเล้าไปแค่จุดเดียวคือเชื่อมเป็นโนดต่อโนดต่อโนดต่อโนดไปจนถึงปลายทางและบอกค่า latency แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าระหว่างทางเนี่ยมีทางแยกออกไปกี่ทางเขาจะวิ่งบอกเลยเนี่ยตั้งแต่ต้นทางนะครับต้นทางชื่อเครื่องตัวนี้ IP นี้วิ่งออกไปที่โนดนี้ไปที่โนดนี้วิ่งออกไปจาก tool นะครับเป็นวิ่งไปที่เราเตอร์ก่อนจากเราเตอร์วิ่งไปที่โนดต่อไปจนถึงปลายทางเพราะฉะนั้นถ้ามันมี latency ตรงไหนขึ้นเนี่ยก็ที่เป็นสีแดงเดี๋ยวจะให้ยกตัวอย่างรูปให้ดูเป็นแบบนี้เลยมี latency เกิดขึ้นมีอาการไปติดอยู่ที่ฮอบหนึ่งเป็นสีแดงขึ้นมาเราสามารถกดที่ฮอบนั้นได้แล้วดูว่าเป็นฮอบไหนมันออกจากไฟวอลลูกค้าออกจากอินเทอร์เน็ตลูกค้าไปยังถ้าออกไปแล้วเนี่ยเป็นที่ Service Provider เป็นที่ Tool เป็นที่ให้บริการเราก็บอกลูกค้าได้ว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยปัจจุบันตัวเครื่องหรือว่าเน็ตเวิร์กภายในองค์กรลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจาก Service Provider เกิดจากทาง Tool เนี่ยโหนดเขามีปัญหาตรงนี้เนี่ยเราอาจจะรอสักพักหนึ่งรอให้ทาง Tool เขาแก้ปัญหาหรือว่าเราโทรไปบอก Tool ว่ามีโหนดคุณมีล่มนะมีโหนดคุณมีปัญหาอยู่โหนดนึงช่วยแก้ไขด้วยทาง Tool ก็จะแก้ไขพอแก้ไขเสร็จการทำงานก็กลับมาทำงานได้อย่างปกติเพราะฉะนั้นลูกค้าจะอุ่นใจว่าในองค์กรของเราเนี่ยไม่มีอะไรเสียหายนะแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจาก Tool เกิดจาก AS เกิดจาก Service Provider นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้น
ผมพูดได้เลยว่ารวดเร็วขึ้นมากๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนของการ Netpad นะครับผมเราสามารถตั้งได้นะครับผมว่าจะตั้งจากต้นทางไหนไปที่ไหนเนี่ยครับอย่างเช่นในเดโมผมเนี่ยมีอยู่3เครื่องสามารถตั้งได้เลยว่าผมอยากดูจากเครื่องเนี้ยกด next ไปแล้วปลายทางไปที่ไหนผมอยากจะดูไปที่ www.youtube.com ผมเข้า YouTube แล้วช้ามากเลยอะไรแบบเนี้ยครับแล้วกด create แค่นี้เองครับเดี๋ยวเขาจะ create ตัวพาธขึ้นมาตัวนี้เขาใช้เวลาดึงประมาณ 10-15 นาทีเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหน้าจอจะขึ้นประมาณไหนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปเพราะว่าเราอาจจะรอประมาณ15 นาทีไม่ไหวนะครับผมนะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นเป็นหอบแบบที่เราเห็นเมื่อกี้นี่เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Netpad นะครับผมโอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมที่ผมจะมาเดโมให้ดูในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบ็กอัพซึ่งตัวแบ็กอัพเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าสามารถใช้บนแพลตฟอร์มได้แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของตัว standalone ซื้อเดี่ยวๆก็ได้นะครับผมแบ็กอัพและ recovery ก็เหมือนเดิมครับถ้าลูกค้าต้องการจะแบ็กอัพเครื่องไหนเราก็แค่กดที่ setting ไปที่ backup and recovery แล้วก็ setting แล้วก็เปิดนะครับผมเปิดสมมติอยากไปอัพเครื่องนี้กดปุ๊บเปิด on จบเลยทีนี้เขาก็ถามว่าจะแบ็กอัพแบบไหนนะครับผมการแบ็กอัพเนี่ยมี2แบบก็คือแบ็กอัพทั้งเครื่องเลยหรือแบ็กอัพเฉพาะไฟล์และโฟลเดอร์นะครับผมถ้าเราอยากจะแบ็กอัพทั้งไดรฟ์เลยเนี่ยเราก็แค่ใส่ไปที่ไดรฟ์แบ็กอัพหมดไดรฟ์เลยแล้วกดโอเคแค่นี้เขาก็จะแบ็กอัพทั้งไดรฟ์ซีเลยนะครับผมหรือว่าเราอยากจะแบ็กอัพได้ดีด้วยก็ใส่ได้ดีไปประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราสามารถตั้งสเกจดูในการแบ็กอัพได้แบ็กอัพกี่โมงแบ็กอัพตอนไหนนะครับผมมีให้เลือกแบ็กอัพได้2แบบก็คือแบ็กอัพในส่วนของตัว full เป็น professional หรือว่าแบ็กอัพในส่วนของอ่า document หรือ folder นะครับผมพอเราเลือกแบ็กอัพเสร็จปุ๊บเนี่ยสเตตัสก็จะขึ้นว่าเครื่องนี้มีการแบ็กอัพเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการแบ็กอัพไปตามที่ต้องการการแบ็กอัพเนี่ยทุกคนรู้กันอยู่แล้วการแบ็กอัพง่ายๆนะครับแค่กดแบ็กอัพก็แบ็กอัพแล้วการแบ็กอัพของตัว SolarWinds เป็นการแบ็กอัพขึ้นไปบนคลาวด์นะครับผมซึ่งคำถามต่อมาเขาจะถามกันว่าแล้วพื้นที่ที่ให้บนคลาวด์เท่าไหร่พื้นที่เรานับเป็น1 user ต่อ1พื้นที่นะครับเช่นถ้าเราใช้ user 1 user 1 license เนี่ยเราจะได้พื้นที่บนพูลของตัวคลาวด์เนี่ย100 จิกถ้าเราใช้10 user ก็ได้พื้นที่บนคลาวด์1,000 จิกตรงนี้เนี่ยบนคลาวด์เนี่ยเป็นพูลนะครับผมเครื่องนี้ใช้10 จิกอีกเครื่องนึงใช้200 จิกก็ได้นะครับผมถั่วๆกันไปเพราะว่าทั้งหมดเขานับเป็นพูลนะครับผมอยู่บนคลาวด์นะครับผมทีนี้ลูกค้าที่ผมเจออีกคำถามหนึ่งเลยคือลูกค้าบอกว่าถ้าลูกค้ามี NAT ของเขาอยู่เนี่ยเขาสามารถแบ็กอัพลง NAT ได้ไหมสามารถแบ็กอัพลง NAT ได้นะครับแต่ว่าจะเป็นออปชันยังไงก็ตามจะต้องแบ็กอัพขึ้นไปบนคลาวด์ก่อนแล้วเดี๋ยวบนคลาวด์เนี่ยจะทำการ Copy ลงมาใส่ NAT อีกทีหนึ่งนะครับผมจะเป็นการบอกแบ็กอัพไปที่2ที่แต่ถ้าจะให้แบ็กอัพวิ่งไปที่ NAT เลยเนี่ยไม่ได้นะครับต้องแบ็กอัพขึ้นไปบนคลาวด์ก่อนนะครับผม NAT เป็นออปชันนะครับทีนี้เมื่อเราแบ็กอัพเสร็จแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าแบ็กอัพแล้วเนี่ยต้องการรีสโตร์ยังไงอะไรยังไงนะครับการรีสโตร์ก็มีหลายแบบนะครับการรีสโตร์เป็นไฟล์แบบควิกเลยแบบรวดเร็วแบบต้องการใช้แค่ไฟล์ไม่ต้องการรีสโตร์ทั้งเครื่องเอาต้องไฟล์เผลอลบไปตอนบ่าย 2กลับไปบ่ายโมงที่เพิ่งแบ็กอัพล่าสุดแล้วดึงไฟล์ตัวนั้นมาให้ได้ไหมได้นะครับหรือตัวเครื่องตัวนี้แบ็กอัพอยู่เสร็จปุ๊บตัวเครื่องนี้มีการจอฟ้า Windows พัง Windows เจ๊งอยากจะเปลี่ยนเครื่องใหม่แต่ว่าอยากได้ข้อมูลเดิมทั้งหมดก็มันเป็นเบสิกของการรีสโตร์ของตัวแบ็กอัพอยู่แล้วก็คือสามารถเลือกได้เลยว่าจะทำยังไงนะครับอันนี้ก็จะมีให้เลือกเป็นตัวแรกคือ recovery console ก็คือโหลดในส่วนของตัวทูลมาช่วยแล้วทูลตัวนี้เนี่ยจะวิ่งไปหาในส่วนของตัว Hyper-V vCenter Oracle พวกนั้นเนี่ยสามารถเอาตัวที่แบ็กอัพเนี่ย
เข้ามาเปิดบน virtual machine ได้บน VM ได้แต่ว่าถ้าแบบลูกค้ามีโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่มีคอมเครื่องใหม่อยากได้ตัวเครื่องตัวนี้ให้เหมือนเดิมเลยเราก็สามารถเลือกในส่วนของตัว Metal Recovery ก็คือให้เขาสร้างไฟล์ ISO ขึ้นมาเลยแล้วเราเอาไฟล์ ISO ตัวนี้ไปใส่แฟลชไดรฟ์ไปไว้ไปเขียนบนแฟลชไดรฟ์เอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบเปิดเครื่องขึ้นมากดติดตั้งตัวในส่วนของตัวเครื่องตัวใหม่เนี่ยก็จะมีข้อมูลเหมือนเครื่องตัวเก่าแล้วนะครับอันนี้เป็นการ recovery ทั้งเครื่องแบบง่ายๆนะครับผมแต่ว่าถ้าลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากได้ไฟล์แค่บางไฟล์ไม่ต้องการ recovery ทั้งเครื่องเราก็สามารถทำได้เช่นกันโดยการไปที่เครื่องนั้นนะครับกดคลิกขวาถ้าเราเปิดในส่วนของตัว backup recovery ไปแล้วเนี่ยตรงนี้จะเปิดได้แล้วเราก็เปิดที่ open backup manager เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมตัวนี้เนี่ยเขาจะวิ่งไปอีกหน้าเว็บหนึ่งแต่ว่าหน้าเว็บตัวแพลตฟอร์มตัวนี้จะอินทิเกรตกับในส่วนของตัว RMM นะครับผมซึ่งถ้าแยกเป็น standalone เนี่ยตัว backup ก็จะแยกออกไปเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยไม่ใช่แต่ว่าหน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้เลยแต่ว่าจะมีฟังก์ชันที่มากกว่านี้เพราะว่าบนตัวนั้นเนี่ยเขาสามารถ backup ในส่วนของพวก Office 365 ได้นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับก็จะมีตารางขึ้นว่าเราแบ็กอัพไปไหนอันนี้เนี่ยตัวเดโมผมเนี่ยผมแบ็กอัพไปแต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะครับผมวันที่15ถ้ามีการเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีแถบขึ้นแถบสีเขียวก็คือแบ็กอัพเสร็จแล้วแถบสีแดงก็คือแบ็กอัพไม่สำเร็จจะขึ้นเป็นตามตารางปฏิทินเลยเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับว่าโปรเซสการแบ็กอัพเป็นยังไงซึ่งอย่างที่เราดูสไลด์ไปเมื่อกี้นี้ที่ทาง N-Able เขาบอกว่าการแบ็กอัพของเราเนี่ยใช้ในส่วนของฟีเจอร์ 2 Delta ก็คือปกติเนี่ยไดร์เนี้ยอาจจะมีไดร์ C เนี่ย100 จิกเก่งว่าถ้าแบ็กอัพขึ้นไป100 จิกเนี่ยอาจจะกินแบนด์วิดต์กินพื้นที่บนคลาวด์แล้วก็แบนด์วิดต์ระหว่างที่ส่ง100 จิกขึ้นไปเนี่ยกินอินเทอร์เน็ตของเรากินแบนด์วิดต์ของเราทำให้การใช้งานเน็ตเราช้าซึ่งการแบ็กอัพของเราเนี่ยจะไม่ได้แบ็กอัพทั้ง100 จิกขึ้นไปเลยนะครับผมจะเอาในส่วนของตัว100 จิกเนี่ยมาแปลงเป็นไฟล์อีกไฟล์หนึ่งซึ่งเป็นไฟล์ในการเข้ารหัส256 บิตของเรานะครับผมพอแปลงไฟล์ปุ๊บเนี่ยไฟล์อาจจะ26 จิกเนี่ยจะเหลือแค่ตัว17 จิกพอแปลงไฟล์เป็นเหลือแค่17 จิกปุ๊บเอา17 จิกตัวนี้เนี่ยมาใช้เทคโนโลยี 2 Delta แบ่งให้มันเล็กไปอีกสุดท้ายแล้วไฟล์ที่ขึ้นไปแบ็กอัพจริงเหลือแค่12 จิกจาก26 จิกวิ่งเหลือแค่12 จิกไปเก็บไว้บนในส่วนของตัวคลาวด์นะครับผมทีนี้การกินแบนด์วิดต์เนี่ยจะค่อนข้างน้อยแล้วก็พื้นที่ข้างบนเนี่ยก็จะเหลือเยอะไหนๆก็พูดถึงเรื่องแบนด์วิดต์แล้วอันนี้เราสามารถตั้งค่าแบนด์วิดต์ในหน้าการตั้งค่าได้นะครับผมว่าเราต้องการตั้งค่าแบนด์วิดต์ที่เท่าไหร่นะครับผมเราสามารถเซตในส่วนของตัวแบนด์วิดต์ได้ว่าให้ใช้แบนด์วิดต์เท่าไหร่ไม่เกิน 150K ตั้งแต่แบ็กอัพได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับเพื่อไม่ให้ไปอินเทอร์ลับกับอินเทอร์เน็ตของเราไม่ให้ไปรบกวนอินเทอร์เน็ตการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราตรงนี้สามารถตั้งค่าแบนด์วิดต์ได้เหมือนกันนะครับผมกลับมาที่ใน2ตัวแบ็กอัพนะครับอันนี้เขาจะมีบอกว่าแบ็กอัพใช้เวลา4 ชั่วโมง 19 นาทีแบ็กอัพครั้งแรกใช้1 ชั่วโมง 32 นาทีซึ่งตรงนี้เนี่ยเทคโนโลยีปัจจุบันของการแบ็กอัพครับก็คือจะเหมือนกันหมดก็คือถ้าเราแบ็กอัพแบบฟูลได้เลยทั้งเครื่องเนี่ยครั้งแรกที่เขาแบ็กอัพเนี่ยเขาจะแบ็กอัพไปเป็นก้อนใหญ่เลยแต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะแบ็กอัพเฉพาะส่วนที่แตกต่างอย่างเช่นเราเพิ่มไฟล์ Word อีก2 ไฟล์นั้นอาจจะมาสัก2 เมกไฟล์2 เมกก็เหมือนเดิมครับรับมา2 เมกแยกไฟล์ตัวนั้นเป็นอีกไฟล์นามสกุลหนึ่งอาจจะเหลือเมกเดียวแล้วก็ใช้ 2 Delta ในการบีบอัดไปอาจจะเหลือแค่ไม่กี่เคแล้วก็โยนขึ้นไปแบ็กอัพซึ่งตรงนี้เวลาก็จะใช้น้อยลงเข้าไปอีกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบ็กอัพนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรีสโตร์ตรงนี้เนี่ยในส่วนของตัวเดโมของผมเนี่ยอันนี้ผมต้องขออภัยที่ผมทำไม่ทันแต่ว่าผมมีภาพเพื่อให้ทุกคนเห็นและทุกคนจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับผมก็ภาพจะอยู่ที่ตรงนี้โอเคขออนุญาตแชร์นะครับผมแชร์ภาพไปดูนิดนึงอันนี้เป็นใน
ในส่วนของตัว lab ที่ผมเคยทำเดโมไว้แต่ว่าผมอัดเป็นวิดีโอไว้นะครับผมหน้าตาตัว listo จะเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกวันที่ได้อย่างเช่นในรูปเนี่ยเห็นว่าเราเลือกไปที่วันที่19เราไปอัพเป็น C drive เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ listo ตัวไหนสมมุติเลือกที่user ไปที่ desktop listo ไฟล์ตัวนึงชื่ออะไรกดที่ไฟล์ตัวนั้นด้านล่างเขาจะมีบอกว่าจะ listo ไปที่ original destination หรือว่า listo ไปที่ใหม่นะครับผมถ้าเราเลือกไปที่ original เขาก็จะ restore ไฟล์ตัวนั้นกลับไปซึ่งเป็นการ restore แบบทับไฟล์เดิมนะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้เสียไฟล์ใหม่ด้วยและอยากเอาไฟล์เดิมมาด้วยก็เลือกเป็น restore ไว้ที่อื่นนะครับผมตัวเครื่องของเราเนี่ยเขาจะแอบสร้างโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมาชื่อ N-Able แล้วในโฟลเดอร์ N-Able นั้นก็จะเอาไฟล์ที่เรา restore เนี่ยกลับมาวางไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ restore แบบง่ายๆนะครับผมก็คือคลิกแค่เลือกวันเลือกไฟล์กด restore จบเลยไฟล์ตัวนั้นก็จะกลับมาที่เครื่องเราก็สามารถใช้ไฟล์เครื่องนั้นได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นหลักการ restore ทั่วไปนะครับแต่ว่าหลักการ backup อย่างที่ทราบกันดีว่า backup ยังไงก็ได้แต่ว่าการ restore ต้องเร็วถึงจะเห็นผลนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แค่1 2 3 4 5คลิกจบเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว restore backup and restore นะครับผมแล้วก็อาจจะมีอีกในส่วนของตัวหลายส่วนแต่ว่าบางอย่างเนี่ยผมอาจจะยังพูดไม่ได้ในส่วนของพวกpassportal lead intelligence พวกนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการพูดค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับผมซึ่งบางอย่างเนี่ยประเทศไทยเองก็ยังใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันไปดึงข้อมูลเกี่ยวกับบัตรประชาชนอะไรพวกนั้นเนี่ยในไทยเนี่ยยังใช้ไม่ได้ด้วยเหมือนกันในพวก lead intelligence อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับผมอันนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้เดโมให้ดูแต่ว่าหลักๆการทำงานของตัว RMM ของเราก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งในส่วนของการเก็บเงินเราเก็บเงินนับตามจริงนะครับผมเช่นเดือนนี้คุณใช้2เครื่องเราก็จะเก็บเงิน2เครื่องเดือนหน้าคุณลบเครื่องนี้ไปทิ้งไปไม่ใช้แล้วเราก็เก็บเงินแค่เครื่องเดียวนะครับผมแล้วก็เราจะเก็บเงินในส่วนของตัวการใช้บริการแพลตฟอร์มปุ๊บคุณจ่ายค่าไปใช้การแพลตฟอร์มคุณจะสามารถใช้ได้ในส่วนของตัว Take Control Remote Background Network Recovery Patch Management สามารถใช้ตรงนี้เนี่ยฟรีติดไปกับแพลตฟอร์มเลยแต่ว่าถ้าคุณใช้ในส่วนของ Antivirus Web Protection Backup หรือว่า EDR ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นออปชันเสริมเข้าไปก็จะเก็บเงินเพิ่มอาจจะเก็บเงินเพิ่มรายเส้นละ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งเห็นมีอยู่คำถามหนึ่งที่ผมเห็นเหมือนกันว่าราคาเนี่ยกับคู่แข่งเนี่ยเป็นยังไงก็ถ้าเราเอาไปพูดถึงพวก MSP พวก Management Service Provider เนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไม่เยอะก็วัดกันที่ฟีเจอร์วัดกันที่การซัพพอร์ตเลยแต่ว่าถ้าวัดจากการที่เราไปลงทุนทำอย่างอื่นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นชัดได้เลยว่าตัวนี้คุ้มกว่าตรงนี้หน้าแพลตฟอร์มเดียวสามารถเมเนจได้หมดแล้วก็สามารถจ่ายเพิ่มได้ถ้าคุณไปซื้อในส่วนของตัวไลเซนส์อย่างเช่นรีโมททีมวิเวอร์ซื้อไลเซนส์ทีมวิเวอร์ซื้อไลเซนส์แบ็กอัพซื้อไลเซนส์ EDR แยกไปเลยนอกจากที่คุณจะเวลามอนิเตอร์เนี่ยจะมอนิเตอร์แต่ละแพลตฟอร์มแยกแล้วเนี่ยเวลาจ่ายเงินเนี่ยคุณอาจจะจ่ายเงินทั้ง3อย่างเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าคุณใช้ในส่วนของตัวอันตัวนี้เนี่ยแพลตฟอร์มที่คุณแอดออนเข้าไปเนี่ยคุณจ่ายแค่นิดเดียวซึ่งถ้าเอาโดยรวมความสามารถมารวมกันเนี่ยตรงเนี้ยผมว่าราคาถูกมากกว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมในส่วนของตัวราคาเท่าที่ผมจะเดโมให้ดูวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็อาจจะพูดไม่หมดหรือว่าผมพูดคลุมเครือไปยังไงเดี๋ยวถ้ามีคำถามเนี่ยไปถามนี่ในส่วนของ section Q&A ได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อไปที่ section Q&A เลยเดี๋ยวเวลาเราจะใช้มากเกินไปนะครับยังไงขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับคุณอนุชาครับหากท่านใดมีคำถามสามารถส่งคำถามมายัง Q&A ได้เลยนะครับ
Hello มีครับ Walid ครับ มีคำถามมา Yes, I'm here. มาเฉพาะพี่หรือเปล่านะครับผมพี่เห็นมีเข้ามา5คำถามอันนี้เห็นไหมครับ อ๋อครับ นั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตอบคำถามตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ ก็มีคำถามคำถามแรกเลยจากคุณถ้าผมอ่านไม่ผิดชื่อคุณอารมณ์ถูกไหมครับผมถามว่าเลือก EDR สำหรับบาง client ได้ไหมจำเป็นต้องจำนวนเท่ากับ anti virus ใช่ไหมครับ อย่างนี้ครับ EDR กับ anti virus แยกกันครับ anti virus ก็เป็น anti virus ที่เป็นอย่างที่ผมบอกเป็น signature base ของ Bit Defender แต่ว่า EDR ก็จะเป็นในส่วนของตัว Sentinel-1 เพราะนั้นถ้าคุณจะใช้ Bit Defender ก็ใช้เฉพาะ Bit Defender ถ้าคุณจะใช้เฉพาะ EDR ก็ใช้เฉพาะ EDR แล้วก็เครื่องนี้อยากใช้เครื่องนี้ไม่อยากใช้แยกได้ตามความยืดหยุ่นเลยครับผม โอเคครับ ก็คำถามที่2นะครับผมอ่านคำถามผิดหรือเปล่าโอเคก็ลายเส้นที่ต้องซื้อขั้นต่ำต้องจำนวนเท่าไหร่นะครับผมอันนี้เนี่ยทางผมเองเนี่ยตอบไม่ได้อาจจะต้องคุยกับทางเซลล์อีกทีนึงนะครับอาจจะต้องหลังบ้านคุยทางเซลล์อีกทีนึงเพราะผมไม่แน่ใจว่าลายเส้นขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมคำถามจากคุณกฤษณาอันนี้พี่เห็นคนเดียวใช่ไหมครับเซนเขาถามว่า do you have backup solution for Microsoft 365 how do you price อันนั้นอาจจะต้องคุยกับทางเซลล์อีกทีหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง price ของตัว Office 365 นะครับผมขอสอบถาม solution backup Microsoft 365 for cloud คิดราคาเป็น per user แล้ว data คิดราคายังไงหรือว่าเก็บ data ได้แบบ unlimit โอเคครับก็เหมือนกันครับก็คือในส่วนของตัว Office 365 เนี่ยก็คิดตาม per user 1 user สามารถ backup ได้100 จิกนะครับผมแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนับเป็น pool ถ้าคุณมี500 user คุณก็เอา100 จิกคูณ500 user ไปก็จะเป็น pool ใหญ่เพราะว่าแต่ละ user เนี่ย backup ได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะ backup เป็น pool นะครับผม1 user 100 จิกนะครับผมน้องเส้นเห็นในส่วนของตัวคำถามใช่ไหมครับเดี๋ยวทางN-Able เนี่ยเขาน่าจะตอบคำถามได้ละเอียดกว่าเดี๋ยวให้ทาง Marketing ผมเนี่ยสอบถามทาง N-Able ให้ดีกว่านะครับผมโอเคได้ครับ ครับผม Hello Walid back to Q&A Yes, I'm here. Yep so คุณสุภัทรา she asked about do you have any side friend like bank oil and gas can you share which package is suitable or use case to purpose to type of end user because bank and user prefer vendor leader in the market like McAfee, Trend Micro. Okay. So I assume this question is related in a specific to the endpoint security, if I'm not mistaken, because what we do as N-Able is different from McAfee and the Trend Micro for sure. The only area where it overlaps with what we offer is on the endpoint security. So when it comes to market leader, Sentinel-1 is considered the market leader for endpoint security, and they use AI and very intelligent and sophisticated algorithm compared to traditional signature-based and even sandboxed. So they are moving away from the sandboxing as we proceed. McAfee and Trend Micro, yes, they are well established, but they are not necessarily the market leader. I don't have site references for banks, oil and gases in South Asia right now at the top of my head, but I will check with my colleagues in other region, and I will share with you the sites. I will share it with the team from ACA, and they will share it with you. So forgive me, it's not on the top of my head right now. Anyone has any question?
Just to comment on that question. So if you look at Gartner Magic Quadrant when it comes to endpoint security, the leaders, they include definitely Sentinel-1, as well as Trend Micro, McAfee, Sophos, and CrowdStrike. So they all fall in the leaders quadrant. So Sentinel-1 is not an inferior solution. No, it is one of the best, if not considered by many customers. So that's just to give you the assurance and the confidence about the solution. And if you combine Sentinel-1 integrated module with RMM or N-Central, I think you will get unparalleled solution because you will manage everything from a single pane of glass. As you can see, this is the RMM interface, but the N-Central as well is the similar concept. Everything from one single pane of glass. Other questions? I think I answered some of the questions written in English in the chat box, but the ones in Thai, I don't know if they were translated to English in the Q&A box. Okay, so Kun Teshin asks, what is the cost per user of M365 cloud backup solution, and the data storage will be charged in any pricing plan, or the data can be stored unlimited? Okay, let me try to answer this. So the price for the backup, it depends whether server or a workstation. Okay, so there is a price difference. I can give you a high level price of these two. Just give me a second. And in terms of storage, for each server license, there will be 500 gig. And for each workstation is 100 gig. And this storage is combined as a pool. All right, and what do I mean with that? For example, an MSP bought, let's say 10 servers. That gives them 10 times 500, that 500 gig, this is 5 terabyte. If one server uses 200 gig, while it was allocated 500, so that means there is 300 gig free that has not been used by that server. Another server will be able to use, if need be, instead of 500, 800. So total of 5 terabyte based on 10 servers that can be used as a pool among these 5 servers, among these 10 servers. Let's assume that MSP or customer added another 1 server that will bring them another 500, but they can use again the pool as shared. The same goes for workstations or servers. In terms of retention period by default is 28 days. If they want to keep it longer, we charge a very small amount, data over age, which is 7 cents per 1 gig. Very small amount, it's almost negligible. On the other hand, we offer a free of cost. If the customer would like to archive, to do an archiving, then we offer them unlimited archiving for as much as they want, free of cost, at no additional cost. Okay. Now, in terms of the pricing, the license, we have, of course, minimum amount, and we have above the minimum amount. If the backup licenses below the minimum account, there will be $10 per workstation, 50 per server. If it is minimum, it meets the minimum
commit, it will be $7 per workstation and $35 per server. Also, like I mentioned earlier, we can offer you to use our software, only the software, if you would like to utilize certain hardware which exists in your infrastructure. So for each workstation, that will cost $5 and server $25. And these prices are, of course, we can come up with special ones, but these are very competitive prices given the advantage and the features you get from the backup solution. I hope this answered the question. Okay, so question from Rome. Where is your cloud, AWS or Azure? Can you repeat the question? Forgive me. I didn't. So the question Q&A in the open, can you see it? Okay. Where is your cloud, AWS or Azure? It is in AWS. N-Able RMM, they are in AWS. We support Azure. So the RMM, there is no option. It's all in AWS. And we choose the region based on the customer, the closest to the customer. When it comes to N-Central, because N-Central provides you with the flexibility of deployment. So you can choose whether it is on-prem or hosted. If it is hosted, then we will take care of it. If it is on-prem, you can install it or deploy it in your own data center within your organization, or choose another service provider or cloud provider, and that includes Azure. We don't support cloud, Google Cloud. So we work with AWS or Microsoft Azure. This is, by the way, this is for the RMM and N-Central and the platform. When it comes to backup, we use Equinix data centers distributed across the world. And like we said earlier, we have more than 30 locations worldwide where you can choose also the data center where you want to back up your data. Other questions? Feel free, gentlemen, ladies and gentlemen, you can ask anything you want. Okay, I think it's all done. Okay, perfect. Well, if there are any other questions that comes up or the audience would like to share, please pass them to me and we'll get answers to those questions. Okay, so I would like to say thank you to everyone. I hope that Samana Online will be helped. And if you have any question or information, please contact sales. And in Thai section นะครับจะมีการตอบแบบสอบถามนะครับรบกวนทุกคนทำแบบสอบถามเพื่อรับของรางวัลนะครับ so thank you everyone. Thank you very much. I would like to thank everyone, all the audiences and the ACA team. I would like just to emphasize on the fact that ACA is our value-added distributors in Thailand, and we work hand in hand with ACA. So for any request, any support that you need, ACA is here to support you, and I am available also for any question, any support, any requirements to work together. This is only the beginning. We are just starting in South Asia, as you can see under the name of N-Able, but the solutions, they are very powerful. We are providing are very powerful, and they are applicable
for MSPs as well as end users. So don't shy away. If you have one of your customers who has a requirement, you want either you sell the licenses, but honestly, there is not much of revenue and business coming from just reselling the license. If you think of establishing an MSP business or model, this is where you can buy the licenses, you own them, but you offer a managed services, a package to your end users. And this is where actually the profit and the business is mainly coming from. And the trend is becoming more and more moving toward managed service providers, given the challenges the whole world is facing. Many customers, they would like to outsource. So this is a golden opportunity for all the partners actually to think about this. Maybe this is, it is a fact that it will give you a predictable revenue stream, and you can just go from there. The limit is the sky. Thank you again, everyone, and it was a pleasure to be part of this webinar. Thank you. All right. Have a great day, everyone. And I have to jump to another call, so hopefully we next time we meet in person after we get rid of this pandemic. Thank you. Thanks.